Chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ miˬ htaˇ lo yehˬ teˇ yanˇ henˇ yuˬ ve leh yaꞈ nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, mvuhˇ miˬ htaˇ lo yehˬ teˇ heˍ chaw teˇ g'aˇ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ yaˇ ce. Hk'e te ve, shehˉ teˇ hk'awꞈ teˇ heˍ teˇ g'aˇ lehˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ sheˍ ca kaꞈ yaˇ ce. Leh hk'e te ngaˬ ve Kaˇlaˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˇ cawˬ sheˍ ca kaꞈ shehˉ teˇ hk'awꞈ yehˬ teˇ yanˇ kehˬ kaꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ law, Kaˇlaˇ teˇ maˇ na ve leh tawˇ ve leh, teˇ pawˆ htaˇ Laˇ huˍ ve chaw mawˇ hkawˇ Kaˇlaˇ awˬ hk'aw lo hk'ai laˬ ve teˇ maˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ ve g'awˬ nehˬ hpaˇ nehˬ maˬ oˇ ce yaˇ-oˬ. Nehˬ hpaˇ oˇ ve g'awˬ, awˬ mvuhˇ maˬ nehˬ maˬ ha hkeh a tuˬ teˇ ceuˬ te liˇ a cehˉ kaꞈ yaw ve na g'awˇ ye. Teˇ nyi hk'e leh, nehˬ maˬ awˬ hpawˇ maˇ kuˇ e ce, yaˇ nyi ngaˇ maˬ taˇ k'awꞈ htaꞈ-oˬ, nawˬ ha lo k'ai leh, a moˍ a nyi a caˇ hk'a leh ha kawˉ ve saˉ hkiˇ yehˬ teˇ maˇ te kuˇ e ce. Hk'e te nehˬ hpaˇ liˇ e leh kuˇ leh, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ shaw shiˍ ve leh, a lo k'a ve shiˍ ce. Hk'e te leh a suhˉ g'awˬ caꞈ tawˉ hpuˉ leh, a suhˉ g'awˬ caꞈ hpuˉ leh yehˬ teˇ heˍ g'awˬ, awˬ yanˇ awˬ g'aˇ g'awˬ shiˍ ve leh yehˬ awˬ ceuˬ te ve yehˬ hkawˇ tawˬ te ve leh awˬ yanˇ htaˇ lo g'awˬ yehˬ teˇ heˍ cawˬ yaw. Teˇ teˇ g'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o yaˇ geh ve laˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ k'o leh k'oˆ ve, shaw taˍ haˉ leh, hpehˇ hk'a laˬ haˉ leh shaw k'oˆ ve teˇ pawˆ maˇ cawˬ hpehꞈ ve leh yehˬ shaw paˉ laˬ kaꞈ yaˇ. Hk'e te teˇ pawˆ teˇ nyi k'awꞈ te, hk'e te leh shehˍ nyi k'ai leh, awˬ mvuhˇ maˬ nehˬ maˬ hpehˇ kuˇ le k'oˆ ve, k'awꞈ htaꞈ-oˬ, yehˬ teˇ heˍ g'a ve la oˇ yeˬ ce. Hk'e te leh teˇ teˇ ve shaˉ ve oˇ yeˬ ce lawˬ leh, oˇ ve teˇ teˇ g'a te ve teˇ ve shaˉ ve oˬ. Oˇ ve awˬ nyi g'a leh hehˉ k'ai nawˬ, awˬ yanˇ awˬ g'aˇ ve awˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ oˇ ve laˬ leh oˇ ve a k'awꞈ e ce maˇ hk'e te leh, k'oˆ yaˇ geh nawˬ yehˬ g'a taˍ haˉ yehˬ leh taˉ ve k'oˆ maˇ gaˬ hk'e te leh, hk'e te shaw paˉ hk'a la hk'e te leh, a yiˇ ngaˬ yeˬ teˇ nyi g'awˬ kanˉ nawˬ teˇ nyi ve leh, nehˬ maˬ g'a jaˇ mawˇ meh, hk'e te chehˇ lawˬ ce hk'e te leh awˬ kanˉ nawˬ teˇ nyi k'ai leh, awˬ mvuhˇ maˬ tuˬ yeˬ k'awꞈ htaꞈ k'awꞈ htaꞈ laˬ-oˬ. Nyiˇ cehˬ meh awˬ ce leh, teˇ pawˆ ve ngaˬ ca te a nawˬ chehˇ lawˬ meh. Leh kuˇ leh awˬ mvuhˇ maˬ nehˬ maˬ ve yehˬ ca te yeˬ, yehˬ ve awˬ cuˇ yiˍ cawˬ yeˬ pa taw leh, shu cawˬ mawˇ teˇ maˬ viˉ yaˇ kaꞈ kaꞈ laˬ yehˬ hkawˇ tawˇ hk'a nehˉ ca leh tuˉ leh te leh te g'a te laˬ ve ce hk'e te leh, te leh piˇ ve leh awˬ hpawˇ mawˇ nehˬ hpaˇ kuˇ yeˬ, k'awꞈ htaꞈ-oˬ, yiˇ ngawˬ e leh, haˉ pui yehˬ te g'a ve yoˬ. G'uˇ leh yiˇ ngawˬ piˇ yeˬ g'awˬ hk'a nehˉ yawˇ, hk'a ciˍ bawˬ nyiˇ bawˬ shehˍ bawˬ pawˆ teˇ yeˬ g'awˬ hk'a nehˉ shaw bawˆ hk'a laˬ pa tuˬ ve ce. Hk'e te, k'awꞈ htaꞈ nawˬ a tuˬ maˇ g'a heˆ le ve kaꞈ kaꞈ hk'a tiꞈ te leh maˇ cawˬ hk'a cawˬ te. Leh k'oˆ yeˬ, a lo a nyi yaˇ, a k'awꞈ hk'a nehˉ yaˇ maˬ nu teˇ maˇ g'uˇ chehˇ lawˬ hk'a nehˉ heˆ yeˬ hk'a ciˍ ngaˬ ve shaw piˇ ve a maˇ k'oˆ te chehˇ a. G'awˇ ce hk'e te yiˇ ngawˬ yeˬ, awˬ mvuhˇ maˬ yehˬ te te laˬ yaˇ ce leh, hk'a tiꞈ shaw bawˆ tcuh laˬ leh k'awꞈ leh k'oˆ tuˬ lawˬ ce. Nehˬ hpaˇ chi hpawˇ lehˬ, yehˬ teˇ heˍ a meh a, shehˉ teˇ hk'awꞈ teˇ heˍ chaw teˇ g'aˇ te le naˬ tuˬ yaˇ ve. Hk'e te yaˇ nyi, a nyi oˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ ha hpu shehˍ kaꞈ cawˬ pon teˇ peuˬ peuˬ lawˬ shaˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˬ oˇ hkiˉ peˬ kawꞈ heˍ nyiˇ ceˇ teˇ yehˬ ngaˬ hui hkiˇ tuˬ gu laˬ piˇ ve yaˇ-oˬ. Chi pa taw yaˇ nyi awˬ lawn chi ve ngaˬ hui yehˬ daꞈ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ ha hpu shiˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh k'oˆ g'a tuˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ kuˉ paˍ liˇ hk'a nehˬ kuˉ a yaˇ hk'aˬ hk'a taˍ na ve chaw teˇ hpaˍ liˇ hk'a nehˬ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ yiˇ caˉ yawˬ maˇ htaˇ lo yehˬ teꞈ laˬ ceh hpehꞈ chehˇ tuˬ ngaˬ hui teˇ yanˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo uˉ hkeh k'ai g'a tuˬ nawˬ haˉ geh chehˇ leh gaˬ sheˍ. Teˇ chi leh hkawˇ lo nawˬ uˉ peunˍ leh, g'aw tuˬ shehˍ kaꞈ tuˬ yaˇ tuˬ shawˉ meh tuˬ leh nawˬ tuˬ yaˇ. A menˬ. Liꞈ hpu hk'aw yaꞈ chiˉ k'aw laˬ ve k'aw caˍ leh kaꞈ naˉ neh teˇ shaˉ maˇ hk'aw lo k'aw k'awꞈ mawˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ yeˬ hpaˇ g'awˬ shehˉ teˇ hk'awꞈ yehˬ teꞈ yeˬ pa taw, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ la leh a k'aˉ yeˬ la tuˬ yanˇ htaˇ yehˬ teꞈ htaˇ paˉ laˬ hk'a ve te yaˇ-oˬ leh ceuˬ ceuˬ k'oˆ yeˬ yaˇ. Hk'e pa taw yaˇ nyi a nyi yehˬ chi ve nyiˇ ceh a nyi henˇ yuˬ teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ meh htaˇ lo teˇ ceh yehˬ teˇ ceh Hkriꞈ yaˇ nyi ma hpehꞈ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ oˇ hk'e leh nyi ma oˇ hk'e te leh taˍ ve. Shehˉ teˇ awˬ hk'aw lo yehˬ teˇ heˍ lehˬ chaw yaˇ liˇ teˇ g'aˇ yeˬ yaˇ-oˬ. Yaˇ miˇ awˬ g'aˇ maˇ heˆ liˇ teˇ g'aˇ yeˬ yaˇ-oˬ. Lehˬ yaˇ nehˬ chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liˇ gaˇ leh, te g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ chaw leh awˬ hk'e awˬ hk'aˇ hk'e maˇ ceh cuˇ leh tuˉ tuˇ maˇ loˍ pa taw, hk'e laˇ k'awꞈ kanˉ te liˇ te g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Shehˉ te g'uˇ yehˬ mawˬ. A nyi g'a gaˉ ve yawˇ g'a hpu geh g'a gaˉ ve g'a geh te hk'e te ve, awˬ meh awˬ meh taˍ laˬ gaˉ k'ai ve geh ve sheˍ yaˇ-oˬ. A shu liˇ te g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ awˬ lehˬ nyi a kanˉ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ yeˬ lawˬ, te sha yaˇ pa taw leh, hk'a sha sha te laˬ yaˇ pa taw, maˇ cuˇ caˇ leh hk'a leh naˬ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ te yaˇ pa taw maˇ yeˬ sheˍ lawˬ. Hk'e maˇ hkawˇ yehˬ, hawˉ meh hk'a lo yehˬ te liꞈ chi ve dawˇ nawˬ, Laˇ huˍ a nyi chaw ceˇ vaˇ ceˇ hk'aw lo liˇ hawˉ meh htaˇ yehˬ te te maˇ g'a sheˍ hawˉ meh. Leh a nyi te chehˇ liˇ a jiˇ hk'aw te chehˇ yaˇ-oˬ. A jiˇ hk'aw g'awˬ, a nyi tuˉ tuˬ leh a tehꞈ teˇ pa leh, a htawnˍ teˇ pa yuˬ leh tuˉ ve tuˉ g'a chehˇ yaˇ pa taw leh, a jiˇ hk'aw tuˉ te yaˇ-oˬ. Hawˉ meh hk'a lo yehˬ te leh chehˇ chehˇ yehˬ Laˇ huˍ chaw ceˇ chaw caˉ hk'aw lo liˇ ngaˬ maˇ mawˬ jaw yeˬ. Te liˇ te maˇ g'a leh, awˬ hk'e awˬ hk'aˇ maˇ lawˬ yaˇ pa taw, a htoꞈ te le g'uˇ ve hawˉ meh hk'a lo yehˬ te tuˬ g'awˬ leh awˬ hk'e awˬ hk'aˇ daꞈ yehˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hehˉ meuˇ hk'a nehˉ dawˇ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Leh hawˉ meh chi suh ve a nyi, awˬ taˇ oˇ ve a nyi chi ve dawˇ kuˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi suh ve ceuˬ g'awˬ, awˬ taˇ awˬ meh awˬ ceuˬ kuˇ te laˬ leh oˇ ve ca ca teꞈ te leh oˇ ve shu taˇ te laˬ oˇ ve, chi suh ve yawˇ ve kaˇ laˇ ve Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. A htawnˍ yehˬ maˇ te kuˇ liˇ g'a ve leh, hk'e te juˇ-oˬ, juˇ ve oˇ yehˬ awˬ hk'awꞈ htawnˍ tuˬ meh, a miˬ faiˇ faˍ yehˇ leh awˬ hk'awꞈ htawnˍ tuˬ liˇ loˍ haw laˇ k'awꞈ leh ve kuˬ te, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ meh shehˆ. Hawˉ meh hk'a lo kanˉ te tuˬ leh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loˍ haw, awˬ hk'e awˬ hk'aˇ daꞈ yeˬ loˍ haw, awˬ yanˇ liˇ hk'a nehˉ g'a yuˬ mawˬ lawˬ leh laˇ k'awꞈ liˇ laiˬ pawˆ g'a beh hpuˇ lawˬ. Hawˉ meh hk'a lo yehˬ te tuˬ leh naˬ sheˍ a kiˍ liˇ laiˬ pawˆ g'a tawˉ lawˬ. Naˬ sheˍ laiˬ ceˇ ha hk'a nehˉ yuˬ leh, yeˇ hkanˍ leh hk'a nehˉ oˇ hk'e te leh, te sheˍ chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaˇ, hawˉ meh hk'a lo yehˬ te teh g'a yaˇ meh. Leh Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Kaˇ laˇ te laˬ ve cawˇ, Kaˇ laˇ awˬ hk'e awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ pa taw, yehˬ hawˉ meh hk'a lo yehˬ te laˬ ve cawˇ hk'e ve, te teˇ hpaˍ te tuˬ dawˇ nawˬ, awˬ hk'e awˬ hk'aˇ te ve paˍ chi ve yuˬ leh, a nyi yehˬ chi teˇ hpaˍ g'a te sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ laˬ leh hk'e a yiˇ maˇ yuˬ leh, htaꞈ maˇ daꞈ hk'e te kiˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, sehˉ shiˍ yehˬ htaˇ lo yehˬ te yaˇ shuˍ ve yaˇ meh. Biˇ shiˍ nawˇ shiˍ teˇ ceuˬ cehˬ nawˬ htaˇ lo gaˇ te yanˇ htaˇ, naˬ shiˍ nawˇ shiˍ nawˬ htaˇ lo gaˇ te yanˇ htaˇ, leh teˇ ceuˬ cehˬ a g'a hpuˇ te yanˇ htaˇ, paˉ hk'a la hk'a ve sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpu kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'ai yaˇ-oˬ. Ngaˬ ve awˬ to yuˬ leh G'uiˬsha hpu kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'ai ve sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ yeˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ a kaˇ leh na yuˬ leh, g'a te leh gu ciˇ laˬ leh gu yiˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hawˉ meh htaˇ lo yehˬ te yaˇ shuˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a kaˇ htaˇ hk'a nehˬ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh, tawˇ laˬ leh nyi ma awˬ hk'aw lo hk'e laˬ leh, biˇ shiˍ lawˇ shiˍ la liˇ g'a liˇ g'a maˬ g'a liˇ maˬ g'a leh, pun liˇ pun maˇ pun liˇ maˇ pun, yawˇ ve venˇbaˆ a dawˇ hpawˇ leh gaˇ tuˬ a gaˇ tuˬ a leh te gaˇ tuˬ a leh k'ai leh, naˍ liˇ sha liˇ shu beˬ shu k'ai shu kuˇ liˇ leh a htoꞈ teˇ cehˬ g'a hpuˇ liˇ, G'uiˬsha awˬ pon lehˬ miˇ gu yiˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi hk'e shu a chaw teˇ hpaˍ lehˬ, la leh yawˇ a biˇ shiˍ lawˇ shiˍ yehˬ k'a hpawˇ lo la piˇ liˇ maˬ g'a meh. Hpu shi hpawˇ yuˬ ve biˇ liˇ maˬ g'a leh shu, biˇ shiˍ hk'a yehˬ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ yuˬ leh nawˬ biˇ liˇ maˬ g'a. Chi ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lehˬ miˇ teˇ nyi G'uiˬsha awˬ pon gu yiˇ chehˇ ve, sehˉ shiˍ htaˇ lo te yaˇ maˇ shuˍ, hawˉ meh htaˇ lo yehˬ te yaˇ shuˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi hk'e k'oˆ yaˇ meh. Leh yaˇ nyi yaˇ nyi, a shaꞈ teˇ yaw awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˇ laˬ ve hk'a teˇ hpaˍ haꞈ te shiˍ te yanˇ htaˇ a htoꞈ teˇ cehˬ te maˬ k'o, hawˉ meh htaˇ lo yeˬ laˬ yaˇ shuˍ ve, hawˉ meh htaˇ lo gu chehˇ yaˇ shuˍ ve leh, tawˇ paˍ teˇ maˇ te ve ngaˬ yaˇ nyi kanˉ te yaw yaˇ awˬ hk'aw lo, a meh ve maˬ k'o, kanˉ te caˇ yaw awˬ hk'aw lo, Kaˇ laˇ liˇ kuˉ yeˬ yaˇ-oˬ, Laˇ huˍ liˇ kuˉ yeˬ yaˇ-oˬ, hpaˇ kaꞈ k'ai college baˆ maˇ cawˬ chehˇ nawˬ le, yehˬ liˇ caˬ shiˉ caˇ laˬ te law, shiˉ caˇ ve yaˇ. Ngaˬ shu hk'e kuˉ liˇ maˇ na-oˬ, a mawˬ leh kanˉ baˆ chi yuˬ leh Kaˇ laˇ liˇ piˇ liˇ Kaˇ laˇ liˇ kanˉ pehˍ naˍ maˇ pehˍ naˍ tawˇ leh ngaˬ shaˉ ceh te yeˬ yaˇ-oˬ. Te yeˬ, shu hk'e kuˉ chehˇ liˇ, shu beˬ chehˇ liˇ Kaˇ laˇ liˇ kuˉ chehˇ, nawˬ ve baˆ a htoꞈ te laˬ yeˬ le yuˬ ve leh maˇ lo kanˉ maˇ ca te ve yeˬ. Ngaˬ te yeˬ yaˇ hk'e le yaˇ nyi te te chi teˇ hkawˇ kaꞈ lehˬ, baˆ haˍ maˇ cawˬ a ceh ceh cawˇ liˇ k'ai g'a chehˇ yaˇ. Chi ve awˬ ngaˬ ve teˇ maˬ ngaˬ Maˇ daꞈ sheˍ kanˉ te chehˇ k'o le, awˬ meh maˇ k'oˆ sheˍ kanˉ te chehˇ k'o le, ngaˬ g'a te pa taw ngaˬ hui yeˇ leh, piˇ yeˇ hpehꞈ taw hpehꞈ taw te chehˇ-oˬ leh shu peˇ shu hk'a le, naˍ nawˬ le hu naˍ ve te hu naˍ le teˇ pawˆ pawehˇ te yeˇ yaˇ-oˬ. Suhˉ taˇ ve miˬ shiˉ chehˇ le teˇ pawˆ pawehˇ maˍ dawˇ taˇ ve leh heˉ law law le cawˬ yaˇ hpehꞈ le, yeˇ hkanˍ yawˇ hk'aw lo te ka chehˇ pa taw yaˇ nyi ka gaˇ ka te leh a hk'aw hk'oˆ g'a laˇ chehˇ. Tawˇ paˍ haˉ chi ve tehꞈ tehꞈ maˍ chehˇ yaˇ-oˬ. Awˬ ceh maˇ liˇ hpehꞈ yaˇ hk'e te yaˇ nyi a nyi G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te le. Awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha awˬ pon hu yeˇ leh kanˉ te k'ai chehˇ tuˬ a meh awˬ yanˇ cawˬ yaˇ-oˬ. Leh a meh a nyi haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh tawˇ geh chehˇ tuˬ a meh a nyi awˬ yanˇ cawˬ yaˇ-oˬ. A nyi ve awˬ yanˇ leh ve ve kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Naˬ mui taˇ yuˬ piˇ liˇ bon maˇ g'a vaˬ-oˬ. G'a uiˍ caˍ leh hk'aw keˬ ve liˇ pehˇ maˇ g'a vaˬ-oˬ. Nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve leh, yi ve liˇ, yi liˇ nyi maˇ g'a vaˬ-oˬ. Tawˇ uiˍ ve liˇ nawˬ ve ha hkawˇ yaw chehˇ liˇ naˍ maˇ g'a vaˬ-oˬ. Chi pa taw yaˇ nyi a nyi awˬ yanˇ cawˬ laˬ htaˇ, a nyi kanˉ te chehˇ ve a htoꞈ te leh a ceh, nyi ma dawˇ yehˇ gaˇ yehˇ chaw taˍ leh, nyi ma nuˇ nuˇ neˇ taˍ leh haꞈ pehnˇ yawˇ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon maˇ hu yeˇ chehˇ gaˇ le. Chi hk'e maˇ hpehꞈ ve, a nyi ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ la leh a kaˉ yeˬ la htaˇ tuˬ yehˇ ka ka taˍ a nyi ve paˉ ve mvuhˇ ve shiˉ ve chehˇ kiˇ maˇ cawˬ hpehꞈ hpehꞈ ve law leh hk'e pa taw, yaˇ nyi a nyi awˬ yanˇ cawˬ G'uiˬsha hpehꞈ la ve kanˉ teˇ hpaˍ a nyi te tuˬ cawˬ leh a htoꞈ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ nawˬ a htoꞈ hpehꞈ a htoꞈ te laˬ maˇ k'oˆ, yaˇ nyi leh awˬ yanˇ cawˬ yaw mehˍ. Lawˇ laˬ shaˍ, lawˇ laˬ shaˍ teˇ nyi ve teˇ nyi te leh tawˇ chehˇ ve, awˬ leh mehˉ teˇ nyi gaˇ ve a nyi ve a sha pehˍ te yanˇ htaˇ, yi liˇ yi maˇ g'a, caˇ liˇ caˇ maˇ g'a, te liˇ te maˇ g'a, ha liˇ ha maˇ g'a, chi awˬ yanˇ gaˇ ve, nawˬ dawˇ miˬ g'a maˇ miˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaˇ nyi awˬ yanˇ a nyi k'awꞈ chehˇ te yanˇ htaˇ, te k'ai chehˇ te yanˇ htaˇ, tanˬ te chehˇ te yanˇ htaˇ, nawˬ ve kanˉ nawˬ a shaˉ ceh yuˬ ciˇ laˬ. Leh a nyi te chehˇ ve kanˉ a shaˉ ceh yuˬ ciˇ laˬ. Leh hk'e ve kanˉ liˇ te gaˇ ve, te gaˇ leh hk'aˬ nehˬ hpu te, chi ve awˬ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te haꞈ hpu yaw. Jaˇ miˬ laˬ lehˬ maˇ loˬ. Awˬ ba lo hkawˇ miˬ laˬ lehˬ, ngaˬ ve awˬ meh maˇ kuˇ ve bon yehˬ lo maˇ k'ai leh, ngaˬ ve awˬ meh maˇ kuˇ chehˇ kehˬ maˇ te, ngaˬ ve awˬ meh maˇ kehˬ maˇ kehˬ taˇ te oˇ leh taˇ k'oˆ. Hpu taˇ suh yaꞈ shu te g'a ve a g'aˇ na teˇ hpaˍ lo dawˇ cawˇ chehˇ ve chi nyi hkawˇ, hpu taˇ gaˬ shuˍ g'a ngaˬ teˇ chehˇ mehˉ oˇ yaˇ a laˬ. A htoꞈ yaˇ tawˆ le leh yaˇ tawˆ piˇ cawˇ laˬ. Kaˇ laˇ teˇ hpaˍ ve hehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ nehˬ kiˇ chehˇ ve, shu saˍ laˍ te awˬ g'awˇ naˉ te leh awˬ meh hk'aˬ nehˬ kiˇ leh ngaˬ nawˬ a saˍ laˍ te chi hk'e te la oˇ leh hk'aˬ nehˬ te ve te leh hk'aˬ nehˬ te yaw. Yaˇ tawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Kaˇ maˇ kaˇ chi g'awˇ hu yaˇ chi nyi hkawˇ a shu te law lo ve, a g'aˇ na teˇ hpaˍ chi nyi hkawˇ ngaˬ dawˇ dawˇ chehˇ ngaˬ te g'a haw. Ngaˬ te g'awˇ shaˍ mehˍ. Nehˬ dawˇ cawˇ chehˇ ve, oˇ meh chi hk'e te leh k'oˆ tawˆ leh kiˬ chaw teˇ hpaˍ hiˍ gaˇ leh g'a ve, leh hk'e chehˇ laˬ leh hk'e, a shu maˇ k'oˆ k'oˆ tehꞈ kaꞈ hk'oˆ kiˬ yehˇ ceh, a shu te le oˇ ve teˇ pawˆ htaˇ, kiˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ tawˇ ceh yeˬ kaꞈ ceh yeˬ awˬ ceh maˇ yaw. Hk'aˬ nehˬ cuˬ pawˆ cuˬ pawˆ hehnˇ leh cuˬ pawˆ cuˬ pawˆ hehnˇ nyi g'aˇ nyi moˍ hk'aˬ nehˬ kuˉ daꞈ ve, miˇ nyi hkawˇ leh tawˇ ceh leh hk'aˬ nehˬ naˬ ve hpaˇ nawˇ maˇ juˇ, oˇ ve hpaˇ nawˇ juˇ leh hk'aˬ nehˬ ca te maˇ haw. Awˬ to hiˉ law law hk'aˬ nehˬ dawˬ tiˉ dawˬ tiˉ hpehꞈ leh cuˬ pawˆ teˇ hpaˍ hk'aw sha daꞈ ce, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shaˍ htaˇ yaꞈ pehˉ g'a hiˉ tuˬ lawˬ leh, nawˬ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ hiˉ maˇ le chi teˇ g'aˇ shaˍ. Hk'e te leh a shu shu a nawˬ hpawˇ htaꞈ oˇ ve, mehˉ nyi nehˬ shu shu a nawˬ lo hawˉ lo yoˬ ci tuˬ taˉ leh miˬ shaˉ g'a oˇ yeˬ ce law. Hk'e te leh, a shu a shu na ve leh kuˉ laˇ hk'e te leh hiˉ yeˬ, hk'aˬ nehˬ teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ chi pawˆ tehꞈ hpu hiˉ ve teˇ hk'e te ma hk'aˬ nehˬ g'aw lu a yeˬ hk'aˬ nehˬ teˇ yehˬ kaꞈ ve, kiˬ kaˇ kiˬ kaˇ hk'e te yeˬ. Hpaˇ daꞈ shu nawˉ piˇ a paw htaꞈ na ve a teˇ g'aˇ leh a maˇ liˇ te law ve a shu chaw leh miˬ jaˇ. Na ve a oˬ, a ceh tehꞈ hpaˍ g'awˇ ceh yuˇ hawˇ leh tawˇ leh ka yeˬ na ve hpaˇ awˬ tiˇ jaˇ jaˇ yeˬ. Ngaˬ ve chi tawˇ paˍ chi ve kaˇ la chi ve k'oˆ gaˇ yeˬ oˬ. Yaˇ nyi ngaˬ nawˬ maˇ te htaˇ nawˬ a htoꞈ te piˇ ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ. Leh nawˬ yaˇ nyi nyi ma awˬ hk'aw lo a htoꞈ iˍ la mvuh la tuˬ a tawˇ g'a chehˇ yeˬ ngaˬ maˇ shiˍ aw. Hk'e liˇ ngaˬ ve ngaˬ tawˇ g'a tuˬ ngaˬ chi teˇ ceuˬ te ve ngaˬ te g'a tuˬ ngaˬ shiˍ aw mehˍ laˇ. Nawˬ liˇ shiˍ chehˇ haw. Chi ve teˇ ceuˬ ve ngaˬ te g'a, chi teˇ ceuˬ ngaˬ te maˇ g'a, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw shiˍ chehˇ haw. Hk'e pa taw ngaˬ nawˬ haꞈ a hkaˇ oˬ chi ve teˇ ceuˬ te ve leh ngaˬ k'oˆ a yaꞈ kehˬ, chi ve teˇ ceuˬ a ngaˬ chi hk'e htaꞈ te g'a mehˍ, cuˇ caˇ leh te ngawˬ mehˍ, ngaˬ neh teˇ hpaˍ g'a sha pehˍ ve leh, nawˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ leh te ve Ngaˬ yaꞈ chi naˬ lo pa htaꞈ nawˬ leh kehˬ shiˍ tawˇ maˇ shuˍ, awˬ g'aˇ liˇ maˇ cawˬ yuˬ tcuh leh te pa kaꞈ tawˇ maˇ g'a chehˇ ve. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve k'o, nawˬ piˍ chehˇ ve, nawˬ shiˍ chehˇ ve, nawˬ te g'a chehˇ ve, nawˬ ngaˬ te g'a, nawˬ te g'a awˬ leh maˇ k'oˆ maˇ ngaˬ maˇ shiˍ hk'e pa taw, ngaˬ nawˬ awˬ mehˍ k'o a yaꞈ taˍ lawˬ chehˇ, kanˉ oˇ ve tawˇ leh cawˬ ve ve, te ngawˬ hpehˇ awˬ mehˍ ngaˬ neh kawˇ teˇ chehˇ mehˍ te g'a aw, hiˉ ngawˬ oˇ leh hk'e te na hk'a k'awꞈ naˍ piˇ tehꞈ, tawˇ leh G'uiˬsha bon kanˉ te teˇ g'aˇ leh teˇ chehˇ tawˇ te maˇ cawˬ aw. Haˍ pa hpu piˇ leh te yehˇ mehˍ a nyi leh, hpu piˇ leh te yehˇ mehˍ te g'a liˇ, te maˇ g'a liˇ viˇ baˆ taˍ te maˇ cawˬ hiˉ leh a nyi te kaꞈ yeˬ ve hk'e nyi ma cawˬ chehˇ ve, dawˇ mawˬ gaˇ mawˬ chehˇ ve, saˍ laꞈ gaˬ ha ka ka a leh bon hkawˇ maˍ gaˇ leh, lehˬ shaˉ cehˬ kuˇ yehˇ yawˇ, yawˇ maˍ gaˇ yeˬ maˇ shiˍ aw, yawˇ maˇ kuˇ ve k'ai gaˇ yeˬ maˇ shiˍ aw, hk'e maˇ hkawˇ yaꞈ nyi kanˉ nawˬ yawˇ a leh bon hkawˇ a cuˇ leh kanˉ te gaˇ yeˬ mvuhˇ mvuhˇ lawˬ, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai gaˇ yaꞈ ngaˬ shiˍ ve yawˇ hk'e pa taw yawˇ ve awˬ pon bon lawˬ tuˬ g'a cawˬ laˇ yaˇ. Hk'e ve yaˇ nyi yaˇ nyi, a bon yaˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te a tuˬ teˇ